Ayo, pura-pura bahagia. Ayo, pura -pura bahagia? Kembali. kembali. Amin, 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 Berkunjung ke peternakan unta ini merupakan destinasi wisata kota Poiv yang diselenggarakan oleh Tour Umroh. Setelah nonton video ini, kamu bisa menonton keseruan unta-unta ini nanti di video sebelumnya. Halo guys, selamat pagi dari Arab, dari kota Mekah ya. Hari ini adalah hari ke ini hari Ahad. Hari Ahad itu kita hari ke berapa ya? Hari ke-6 kita di sini dan pagi ini kita sedang bersiap-siap untuk melanjutkan perjalanan. Kali ini kita menuju ke wisata Ahad Dataran Tinggi To'if Nah, dan di sana sekalian kita mau mikot untuk umroh yang keempat. Ini bisnya datang dan kita sudah siap mau berangkat, guys. Ya,

kota indahnya Haji. Sini ini kawasan haji guys. Jadi Buta penginapan haji. ini penginapan untuk yang berhaji. Kalau pas musim haji itu penginapannya di sekitar sini. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli Perjalanan menuju To'if ditempuh sekitar kurang lebih 2 jam dengan jarak tempuh sekitar 67 km dari Kota Mekah Al Mukarromah. Oh, nah, gitu. Kalau yang dari sana masuk ke sini tuh apa namanya? Cek. Kalau bukan muslim itu masih boleh Oh, boleh gitu. Kalau bukan muslim enggak nah, boleh masuk. Itu wajib orang muslim. Oh, gitu guys kalau yang dari arah sana mau, mau masuk ke gerbang tadi kalau bukan Muslim nggak nggak boleh lewat di sepanjang jalan yang kita lewati menuju ke dataran Toins ini semuanya pemandangannya adalah gunung batu dan bisa teman-teman lihat um, <tuh> sangat uh, ini apa pemukimannya tuh sangat sangat sedikit sekali ya dan jaraknya itu jauh-jauh gitu loh Nah kalau bisa lihat teman-teman di sana ada rumah-rumah kalau yang ini lumayan nih kelihatan ada atapnya ada temboknya dicet ada beberapa spot yang tadi aku bisa lihat itu <coughs> kayak cuman rumah di beteng aja pakai tanah liat gitu terus kayak bukan rumah rumahnya nggak kelihatan sih ya jauh-jauh banget cuman aku mikirnya gimana caranya ya kalau mau bepergian jauh banget kayak gitu transportasinya gimana tuh di sana kayaknya ada masjid nah, ada masjid dan ada pohon kurma tuh yang putih gitu rumah-rumahnya seperti itu hmm. pemukimannya itu masih sangat jarang-jarang jarang sekali ya lihat tuh guys unta-untanya pada diumbar kalau di tempat kita kan sapi-sapi yang diumbar di sini unta-unta yang diumbar Kau kelihatan nggak setelah melintasi perjalanan menyaksikan pegunungan batu dan padang pasir dan gurun yang membentang dengan pemandangan pohon zakum, akhirnya kita tiba di kota Toif. Istimewa kota Taif ini merupakan salah satu kota di Saudi Arabia yang memiliki hawa sejuk karena berada di lembah pegunungan Asir dan pegunungan Al-Hada. Kota Taif ini terkenal dengan perkebunan delima, kurma, sayur termasuk juga pohon berduri zakum seperti yang kita lihat tadi di sepanjang perjalanan. Beraneka macam hasil perkebunan ini nanti akan kita dapati saat tiba di kompleks Masjid Abdullah bin Abbas yang akan kita singgahi sekaligus kita ziarahi. Lalu, siapakah sosok Abdullah Ibnu Abbas ini yang dikenal sebagai sosok ikon kota Taif? Sepupu dan sahabat Nabi Muhammad SAW ini seorang cendekiawan dan perawi hadis. Setelah dari peternakan unta, kita singgah sebentar untuk sholat uh, Asar, sholat Tukhur, dan sholat Asar, dan kita uh, ini di Masjid Abdullah Abbas, ya guys. Jadi, Abdullah Abbas ini adalah... Kesayangan Rasulullah, gitu. Nah sebentar kita akan berfoto di depan situ. Tuh. Nah ini pintu gerbangnya. Pintu gerbang dari Masjid Abdullah Abbas. Kita sedang bersiap-siap untuk foto bersama di depan gerbang. Ini gerbang kan? Masjid Abdullah Abbas. Di depan sini, ternyata banyak sekali penjual-penjual juga. dompet-dompet kayak Turki atau apa Saudi Arabia ya di sekitar komplek masjid ini banyak sekali penjual aneka buah hasil perkebunan kota Toif dan juga aneka souvenir yang unik dan cantik untuk harganya kamu tidak perlu khawatir karena ini cukup ramah di kantong anak, anak ini madu halal ini madu halal masyaallah madu halal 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 ras ras halal halal Rasa ras ras halal halal ras ras halal halal بعدين تفضلي يا madu sidri Yaman Yaman ايوه Tak, tak. 51 50, lima 50 jokowi. 50 jokowi. Jokowi 50, wow. satu gratis. halal. lima puluh Rupiah, lima puluh Jokowi Jokowi lima puluh lima puluh ribu seratus, lima puluh dua ratus, dua ratus lima Ini satu, dua jokowi. satu gratis. Halo, uh, hello Ayu, hey, say handsome. The Oh yeah, you handsome, <laughs> <laughs> Faisal Faisal. Oke. Okay. Yaman amin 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 hidup dan wafatnya Abdullah bin Abbas penuh keberkahan semasa hidupnya beliau dikenal sebagai Cendekiawan muslim dan pakar di bidang tafsir hadis dan setelah beliau wafat pun keberkahannya mengalir untuk tanah Thaif hingga detik ini Masya Allah

Ini adalah Masjid Abdullah bin Abbas. Kita masuk ke Women's Rescue. bersiap untuk melaksanakan sholat duhur dan jamaah asar sekalian Karena perjalanan kami di To'if ini belum usai Masih beberapa spot wisata To'if yang akan kita singgahi Di perjalanan berikutnya setelah sholat nanti adalah destinasi wisata kebun mawar Dan showroom penyulingan bunga mawar menjadi ekstrak minyak wangi Teman-teman ikuti terus ya Hey, oh, hello <laughs>

Masjid Ibnu Abbas merupakan salah satu peninggalan dari sejarah Islam di kota Poif. Masjid besar ini dibangun pada 592 Hijriah, dinamakan Ibnu Abbas karena tempatnya di samping makam Ibnu Abbas. Abdullah bin Abbas adalah anak dari Abbas bin Abdul Muthalib, paman dari Rasulullah SAW alaihi wasallam. Ibnu Abbas lahir pada tahun 619 Masehi 3 tahun sebelum Rasulullah hijrah ke Madinah. Saat Rasulullah wafat, ia masih sangat belia. 13 tahun umurnya Nama Ibnu Abbas juga digunakan untuk membedakannya dari Abdullah yang lain Beliaulah asal silsilah Khalifah Daulat Abbasiyah. Dia dilahirkan di Mekah dan besar di saat munculnya Islam, di mana beliau terus mendampingi Rasulullah sehingga beliau mempunyai banyak riwayat hadis sohih dari Rasulullah. Abdullah bin Abbas meriwayatkan lebih dari 1.600 hadis.